Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Ehónor news Bangladecór Dhaka North South University ziyán asé, yíanor campus or mazé, universityr bútore, tóile Rohingya ókkolor culture odde, Rohingya ókkolor de asé memorials, Rohingya ókkolor ziín niki Rohingya refugee ókkol zetará asé, hítara Bormar mazé ze zulum odde ottiyacari tarár uore óiye, crime ókkol óiye, genocide óiye, iínoré ítara demakor mazé, ítarar memoryr mazé accíl de, tarár experience loiyóre, tarár artist, tará art goijjé de, aikké de, tarár de asé motamot loiyóre Bangladecór de asé North South Universityr de asé delegation. Tóile tará Rohingya ókkolor de asé culture loiyóre, Rohingya ókkole decór mazé tarár gór hondilla, Rohingya ókkolor zobinor mazé ki goré, Rohingya ókkole de asé ki hoor fini, Rohingya ókkolor hána hondilla, Rohingya ókkolor hondilla system loi sole, tóile tarár iín beggúnoré loiyóre, tóile íbaré culture buli hoó. Tóile culture artist, tóile ítara añára Rohingya koume táke de gór ókkol, tóile endilla Rohingya koume aikké de endilla photo ókkol, Rohingya koume artist goijjé de endilla sóbi ókkol. Tóile iínoré North South University ziyán niki Dhakar mazé asé, tóile yíanor mazé tará photo de asé uggwá section solar zibá, tóile ticket di di gola foribó, tóile ibá ticket di di goler, tóile ibá, tóile zadugór oddol, museum oddol system goríyoré, tóile cúde Rohingyar artist odde photo ókkol Rohingya koumor uore hondilla ottiyacari odde zulum óiye de iínoré tará de asé furafuri duniyair muúntu tuli dóijje. Tóile eén no dekí ziín artist ókkol, ziín niki art goijjé de, yá ókkol asé, iín honó mana saibó de no, iínoré besa kina óibo. Tóile zetará iínor uore miyannot goijjé, tóile Rohingya koumor genocide or odde, Rohingya koumor uore Bangladecór duwá tinnwá de asé organization fully actively ham gorér, tará duniyair mazé tará de asé Rohingyar genocide or mamalar odde. Tóile Dhaka Universityr Professor Imtiaz Ahmad, Mohammad Hasan Opu, tóile endilla dhoóñr dhoóñr director ókkol, professor ókkol, tará de asé, iín óilde historian ókkol. Tóile tará Rohingyar mamalaré tará hár zagar mazé conference ókkol gorí gorí, tóile Rohingya koumor de asé mustakbalolla tará de asé analysis gorí, tóile dhoóñr dhoóñr universityr professor odde endilla academia ókkol tará iín kiyólla goré de. Tóile tará duniyair mazé book ókkol leké iínor uore. Tóile tará duniyair mazé tará elóm foijjé de dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, ítara duniyair mazé nam hamaibólla odde, tará boccíc ókkol hásil goríbolla, tará ziín niki tarár elóm foijjé de elómor analysis ottu tará endilla ham ókkol goré. Tóile Dhaka University, North South University ttu endilla eskuilla fuaindor team ókkol refugee camp or mazé bar bar, bar bar visit goijjé. Tará Rohingya koumor de asé, Rohingya koumottu hotábattára ókkol fusár goijjé, tóile tará yó report banaiyóre ICJ diyé de asé. Tóile héndilla hálotor mazé ítara uggwá photo exhibition buli hoó. Tóile ibá ítara goijjé, September or 20 tarík óite cúru goijjé, 25 tarík fon, 5 din fon solibó. Tóile ibár mazé duniyair dhoóñr dhoóñr de asé, Bangladeshi ar oinno oinno decór ambassador ókkol, tóile tará beggúne de asé zaga iínor mazé zaiyóre, tóile tará photo ókkol saibó, Rohingyar de asé ziín culture ókkol iínoré saibó. Tóile duniyair mazé Rohingyar culture ore dóri rakíbolla Bangladecór ze North South University ttu ze uggwá ki uddog loiyé, tóile yíanoré añára cúkuriya gorí, welcome gorí. Tóile endilla system loiyóre aró mumikká gorí zouk, Rohingyar culture, Rohingyar gór ókkolóre banai, Rohingya ókkole ki zagat tákito de, tóile Bormar de asé hondilla route hondilla, tóile Bormar mazé maincé hondilla gorí solto. Tóile iín beggúnoré tará de asé photo ókkol banai banai, art gorí gorí tará de asé ibá photo section solar de. Tóile ibá 5 din fon solibó. Tóile yar mazé ziín tullí eriya Bangladecór North South University mazé Rohingya culture or, Rohingya rural de asé tará photo ókkol endilla art ókkol bade de asé Rohingya ókkole bong, zuñr, bade gór, fari, dhola, ziín ókkol Rohingya ókkole use goré eriya. Tóile iínoré duniyair muúntu Rohingya ókkolor culture hísafe, Rohingya rural hísafe, tará dase duniyar historir mazé tákibálla. Tóile Rohingya koume de kessú gorí nofarer, Bangladecór, Bangladeshi community óile iín gorédde diya. Tóile tará Dhaka North South University mazé bideci ambassador ókkol ar UN or dase coordinator Miya Sepu. Tóile Miya Sepu ye hoódde ki lamba time dóri hoódde Rohingyar culture iínoré dase dóri rakibálla, ze uggúa niki North South University ye dase uggúa endilla uggúa step loiye, ibáre dase cúkuriya goijjé. Tóile tuáñra só, iín dase Rohingya culture ókkol eri.